Boniki, Distrik Boniki, Kabupaten Tolikara, perbatasan Kabupaten Puncak Jaya dan Tolikara. Api datang ini terus jalan, akses jalan di tengah-tengah longsor rusak, jadi masyarakat Tolikara, Puncak Jaya dan semua pimpinan eksekutif, legislatif, tokoh gereja, tokoh pemuda, tokoh masyarakat, kami mau hari ini atur negosiasi bagaimana kita kumpul cari solusi bagaimana untuk potong jalan ini supaya akses untuk transportasi Wamena, Tolikara, Puncak Jaya bisa tembus. Ini rombongan yang memang pasukan jalan untuk kita bantu kita lokasi. Hari ini kita duduk bicara untuk masalah jalan Boniki bertahun-tahun proses tidak pernah orang datang untuk perbaiki. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.